Ehururu egi etandikire n'okuyonja etawuni hamwe n'endiijo myanya. Ehururu egi eyetabirwemu abarikukurira eby'amaizi n'obuyonjo omu disiturikiti na n'aba minisiture ya Water for People hamwe n'abeebembezi. Obuhangwa bwaitu. Oburofu obukurora hanu bwona enjura obu erikugwa nebutwara omu kisaaru kyaitu kya Mpanga. Ekisaaru kya Mpanga nikishagika okubaho kwaitu rundi obwomeezi bwaitu. Tuteereza twabaasa kutandikaho ehururu y'okuyanja etawuni yaitu ya Kanunga. Okworeka abantu baitu ba buri kiro na munonga aba Kanunga disiturikiti kugira ngu obuyonjo n'okureecuma omu maka nikyo kikuru munonga. Obwecumi omu ndembo, omu maka, omu myanya ei turikukoreramu, public places. Mukuru w'entebe ya kashatu ahabwa Kamwenge Town Council naagira ngu ehururu egi obwahati n'ey'okugumizamu kwetoroora ekyanga kya Rwenzori. Kandi oburemeezi obu twine, collection yaitu ni nkye okukira na munonga ahabwa local tax, so noshanga ngu sente zoona ezi turikushorooza nizihwera omuri kasasiro. Itwe nk'eminyeeto, omu rurembo ku hakuba harimu oburofa bwingi, ebiveera, ebicupa, esiri ku zikuraaramu, Esiri zaaraaramu zitandika kurya abaana baitu. Omuri ebi nituteekamu amaani kureeba ngu twa impuruvinga, twayongyeraho aha mutindo gw'eby'obuyonjo n'amaizi. So ekigyendererwa kikuru ky'eriizooba nitwenda eby'obuyonjo ninga shi amaizi agu twatungire tugarinde gagumizemu garikukora kurungi. Omu gandi makuru, eishomero rya Kicwamba omu disiturikiti ya Kitagwenda ritandikire ehururu y'okurinda eby'obuhangwa nabo barikuyonja etawuni. Eishomero rya Kicwamba ni rimwe aha mashomero ga gavumenti kandi riri aha musingye gw'ekereziya beitu hati nibeetaaga miriyoni zirikurenga bishatu kugaruka aha mutindo. Eishomero headteacher ku yaatugambiire ebizibu ebiriho abashomesa tibaine buraaro twasharamu kugira ngu tutebeekanise fundraising. Kwonka fundraising twagitandika n'okuyonja etawuni kugira ngu obuyonjo omu matawuni gaitu agatwehereire bube burungi na bwanyima amagara nago gabe marungi. Abantu baitu twaza kuha aha bwire bwa fundraising babe baine amagara marungi. Mbwire bagyenzi bangye mwena twize twekambe aine akasente akakye n'akaingi tureebeke ngu twayombekyera ba masita ahabw'okuba aba masita baaba nibarara aha ishomero abaana baitu nibabeebuuzaho. Titwine buraaro bw'abashomesa. Gavumenti twineho abashomesa 27, private twine abashomesa mukaaga hati abo n'abashomesa 33. Wataho other support staff bursar, secretary ki so we are all in all abashomesa abantu abarikukoraho turi abantu 40. Gashakwa Anthony Atwine na Timothy Mushabe.